Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullah, amatanallah fid dini wad dunya wal akhirah bi barakatihi wa asrarihi wa anwarihi wa nurihi wa karamatihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Baihaqi, bân makalowar pasèra Imam Baihaqi. Imam Baihaqi ka'dinto narèma dhâri Abi Hurairah. Dhâri Abi Hurairah, kadhi ponapa dhâbuèpon Imam Baihaqi sè narèma dhâri Abi Hurairah? Ma fataha rajulun baba atiyatin. Ma fataha, ta' amokka'èn, rajulun, pasèra sèttong orèng lakè', rajulun, pasèra orèng lakè', ta' amokka'èn baba atiyatin, dâ' ka bâng-labângnga paparèng, bâberri' otabâ ta' amokka'èn bâng-labâng bi sadaqatin, kalabân sadaqah. Au silatin, otabâ silah nyambung famili. Illa zadahullahu biha kasratan. Illa zada, angèng anambâi hu dâ' ka rajul, pasèra sè anambâi, Allahu, pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala, biha, kalabân sadaqah, Allah Ta'ala nambâi kasratan dâ' ka kabânnya'an, dâ' ka kasrah. Kasratan dâ' ka bânnya'. Insyaallah, adâ' orèng nèka mèskèn, lebur sadaqah. Tadâ'. Mon tamba mèskèn lebur kayu, ghi bânnya'. Kasratan terro buru soghi, lebur kayu, abâ'na terro cepet soghi. Coma mon hadis nèka, orèng sè lebur asadaqah nèka ètambâi kabânnya'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis. Èghântè'èn sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Sè terrang, ghânjhârânna nèka èpabânnya'. Sè asalla sakonè' nèka èpabânnya', nèka maso' kasrah, nèka akhèra. Asalla nè'-kènè' èparajâ bân Allah Ta'ala. Nèka nèng è akhèra, saka'dinto jhughân nèng è alam dhunnya, insyaallah. Adâ' carètana mèskèn polana sadhâka nèka. Wa ma fataha abdun baba mas'alatin, bân ta' amokka'èn abdun pasèra sèttong kabulâ, baba mas'alatin, dâ' ka bâng-labângnga mènta, ngemmès, yuridu biha, sè asajjhâ pasèra rajul, biha kalabân mas'alah kalabân mènta, asajjhâ dâ' ka napa, kasratan dâ' ka bânnya'. Mènta lamès ka orèng laèn. Terro cepedda bânnya' artana. Nèka nyamana kasratan. Illa zadahullah biha qillatan. Angèng anambâi, illa zadahullah, angèng anambâi hu dâ' ka rajul, biha kalabân mas'alah, kalabân mènta. Anambâi dâ' ka napa? Qillatan dâ' ka sakonè'. Èngghi, nèka atamba sakonè' nèka. Barokana adâ'. Ta' andi' barokah, artana èberri' barokah sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân orèng nèka lebur akarep ka andi'na orèng laèn. Orèng bilâ lebur mènta, nèka lebur akarep dâ' ka orèng laèn. Mon ta' carèta ampon, dâ. Mon lè barokah, sakonè' tapè barokah. Sakonè' tapè ta' akarep dâ' ka andi'na orèng laèn. Nèka orèng sè lebur ngemmes nèka ètambâi sakonè' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Tabrani, bân makalowar pasèra Imam Tabrani, An Abi Amamah, dâri Abi Amamah, "Laula annal masakina," jhâ' sènga' ta' sangghuna pasèra orèng sè mèskèn. "Laula annal masakina," jhâ' sakènga ta' sangghuna pasèra orèng sè mèskèn. "Yaghdhibuna," panèka lècèk pasèra orèng sè mèskèn. "Ma fataha, ma aflaha man raddahum." "Ma aflaha," maka ta' ontong. Pasèra sè ta' ontong? Man, sapa orèng, radda, sè anolak pasèra orèng, hum, dâ' ka masakin. Kèng orèng kassa', napa èngghi kan èparèngè ontong sè anolak ghi'anan? Orèng sè mèskèn ka'dissa' napa èngghi? Lècèk. Ongghuna bâdâ kèng ghi' pagghun ngemmès, kèng mamèskèn kassa'. Jhâ' sènga' sè asli mèskènna, asli akarebbhâ. Kaangghuy abâ'na dhibi' pon ta' nemmo polè. Kaangghuy keluargana ta' nemmo polè, ompamana pas mènta, pas ètolak, nèka orèng sè nolak ta' bhâkal ontong. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ma' ghi' pagghun ontong orèng sè nolak dâ' ka orèng sè ngemmès. Sè ngemmès lècèk. Ta' akarep jhâ' toro'. Kèng mamèskèn rep ma' akarep. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, ghi. Nèka, "Laula annal masakina." Jhâ' sakènga ta' sangghuna sapa orèng mèskèn, yaghdhibuna, alècèk. Ma aflaha man, ma aflaha maka ta' ontong man sapa orèng, radda sè anolak sapa orèng, hum dâ' ka masakin. Nah, katakanlah, arep mellè mobil sakalè. Èngghi. Tapè mobil ta' barokah ka'dissa' mongghu dâ' ka ajunanèpon Allah. Wal Baihaqi, bân makalowar pasèra Imam Baihaqi. Imam Baihaqi makalowar an Ibni Umar, dâri Ibnu Umar. Man, dhinèng sapa-sapa orèng Su'ila sè èpèntaè pasèra orèng. Èpèntaè biwajhillahi kalabân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'a'ta, maka pas aberri' pasèra orèng. Bâdâ orèng ngemmès, orèng ngemmès ghânèka lakar ponapa èngghi? Biwajhillahi ta'ala lakar. Kalabân jhâlân dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'a'ta, maka aberri' sapa orèng. Conto, biwajhillah nèka, pesantren, membutuhkan, minta. Nèka sampèyan èpèntaè biwajhillahi nyamana. Langghâr, minta sombhângan. Masjid, minta sombhângan. Nèka nyamana su'ila biwajhillahi nyamana. Èpèntaè orèng jârèya biwajhillahi kalabân napa? Jhâlân dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èpèntaè apa? Maka pas aberri' pasèra orèng, otabâ fa'u'tiya, otabâ orèng sè mènta, bisa. Mon èpamamènè maf'ul, mas'ul, orèng sè ngemmès, fa'ila, naibul fa'ila. Mon èbâca a'ta, orèng sè napa? Sè èpèntaè. Fa'ta, maka aberri' pasèra orèng sè èpènta'è. Mon èbâca u'tiya, maka èberri'in pasèra orèng sè mènta, la nèka sa'il. Fa'ila. Padâ bisa nèka, ghi. Bisa èbâmabni maf'ul, bisa èbâmabni fa'il. Èbâca apa, maf'ul? Bânnè fa'il. Fa'il, ya, padâ bhâi, kan. Kutiba, maka ètolès, lahu, kaangghuy orèng. Ponapa sè ètolès? Sab'una hasanatin ollè, sab'una hasanatan ollè. Ponapa 70 hasanatan ara-ara kabhâghusân. Dhâddhi ètolès bân Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka 70 kabhâghusân. Dhâddhi ka-70-na nèka apa? Dhâddhi mon bâdâ kabhutowanna èngghi pesantren, langghâr, masjid, madrasah, nèka nyombhâng, laèn ghânjhârânna. Yâ, tèka 5.000 ta' napa. Ghâllu kèng 5.000 mon èlamarina karè 20 juta. Sakonè' ghâllu nèka. Èngghi kan? 5.000 tapè èsagghâ karè 10.000, bhâghus nèka. Tapè 5.000, èlamarina karè 50 juta. Yâ, ta' lowang. Panèka kan. Mon 10 juta, palèng sakonè' 1 juta bâgi la, nèka, nèka. Kaangghuy kepentingan wajila. Wa Ahmad, bân makalowar pasèra Imam Ahmad. Wa Tirmidzi, bân makalowar pasèra Imam Tirmidzi. An Salman ibni Amirin, dâri Sayyidina Salman, pottra'èpon Sayyidina Amir. As-sadaqatu 'alal masakini sadaqatun. Dhinèng sadaqah 'alal masakini, è attasanna bânnya'-bânnya' orèng sè miskin. Sadaqatun, jârèya sadaqah jârèya. Jârèya sadaqah malolo jârèya. Wa hiya 'ala dzir rahimi. Wa hiya, dhinèng sadaqah, 'ala dzir rahimi, è attasanna orèng sè andi' kapara'an, kabâlâ'ân. Rahim nèka kabâlâ, ngghi. Sè andi' kapara'an bâlâ para' kassa'. Cara kaulâ ka dhâddhi, yâ. Nèka sapo. Dhâddhi mon andi' bâgi ka kaulâ. Nèka dzir rahim, dzir rahim nyamana. Dan nèka sintani panèka duwâ'. Duwâ' nèka, sadaqatun wa silat. Ollè ghânjhârânna sadaqah, pas ollè ghânjhârânna silah. Nyambhung famili polè. Èngghi mon abhutoaghi, lho. Abhutoaghi. Moso abhutoaghi orèng laèn jhughân abhutoaghi. Namong manabi abhutowan ka orèng laèn, yâ, pagghun arajâ'ân ka ghânjhârânna ka bhuto. Mon dhâ-padhâ, sopajâ èkasadhâka dâ' ka familina. Ollè duwâ' ghânjhârân masalana. Èngghi kan? Ollè ghânjhârânna sadhâka, ollè ghânjhârânna silah, nyambhung famili. Bahkan kaulâ mellè-mellè, mon ghi' bâdâ-bâdâ, nya'-bânnya'na kaulâ mellè ka famili kaulâ. Anapa? Ollè parèng mellè kan, coma kanto ollè ghânjhârânna silah polè. Nyambhung famili. Lebbi hajat ta' napa, lebbi bhâghus ka sè jhâuwân, ka ajanib istilana, ka orèng laèn. Mon lebbi abhutowaghi. Wa akhraja Ibnu Hibban, bân makalowar pasèra Ibnu Hibban, sadaqatus sirri, dhinèng sadaqah samar. Tutfi'u ghadabar Rabbi, panèka matè'èn ponapa sadaqah sirri, matè'èn ghadabar Rabbi, dâ' ka bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutfi'u ghadabar Rabbi, panèka matè'èn dâ' ka bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè maksod lang-ngalangè dâ' ka sèksana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ampon èokoma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè orèng ghânèka sadâkah. Nèka burung nèka, Allah Ta'ala sè orèng nèka. Nèka fadilana sadâkah. Iyâ, dâ' rasakan bâdâ èngghi. Kanto iyâ, insyaallah. Qissatul Ibal. Ponapan orèng nemmo nèka. Rasulullah nèka pernah andi' budhâk. Budhâk nèka bân Malaèkat Jibril èsoro pakalowar dâri dâlemma Rasulullah amarghâ budhâk ghânèka orèng naraka. Èpakalowar sareng Aisyah, insyaallah. Èsangoè korma moso Aisyah. Insyaallah yâ, adâ' kan? Èdhâ'âr korma, nèka ta' èdhâ'âr kabbhi, tan. Saparona èbâghi ka orèng laèn. Nèka bisa rabu polè ka Rasulullah. Èsoro pabâli budhâk ghellâ' ka dâlemma Rasulullah. Amarghâ ghânèka ampon salamet dâri narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bhâkal èpamaso' ka sowarghâna Allah Ta'ala. Akhèrra èpanggil polè moso Rasulullah, èpamaso' polè ka dâlemma Rasulullah. Nèka nyamana sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar Rabbi. Dhâddhi, mon sadhâka sirri nèka sadhâka sè bâk samar, kassa' tadâ' orèng onèng. Cè' mawalang, insyaallah, ètandheng kalabân sadhâkana. Tadfa'ul bala polè nèka. Tamaso' napa? Tutfi'u ghadabar Rabbi. Wa silatur rahimi tazidu fil umri. Dini silaturrahim, nyambung famili, nèka tazidu fil umri, nèka anambâi fil umri è dhâlemmana omor. Bisa ètambâi langsung nèka omorra bân Allah Ta'ala. Mangkèn kaulâ katerranganna nèka. Bâdâ orèng Rasulullah katamoyan nèng kètab Sabrul Bariyah. Namoy ka Rasulullah nèka malaèkat maot. Abâlâ nèka malaèkat Jibril. Apa, malaèkat maot. Jhâ' omorra orèng nèka karè samènggu. Onèng-onèng ollè samènggu nèka ghi' ajhâlân orèng nèka. Sampè' lebbi dhâri samènggu. Akhèrra malaèkat maot polè dâ' ka Rasulullah. Sampèyan adhâbu ka kaulâ omorra bulân nèka karè samènggu. Kenyataanna nèka ghi' bâdâ omor. Rasulullah nèka asadhâka nèka ka fakir miskin nèka. Èpakon tambâi omorra bân Allah Ta'ala 30 taon agghi'. Nèka sadhâka noro'è ka'dinto èngghi napa? Tazidu fil umri. Nèka ampon. Allah. Pas, wa fi'lul ma'rufi bân dhinèng alako kabhâghusân. Ka'dinto yaqi masari'as su'i. Yaqi panèka araksa ponapa alako kabhâghusân. Masari'as su'i, dâ' katèbhâ è dhâlemmana kajhubâ'ân. Masari' nèka tèbhâ, su'i kajhubâ'ân. Dhâddhi manabi bâdâ orèng alako ma'ruf, kabhâghusân, èngghi bhâghus noro' syara'. Bâdâ kancana sella', èberri' tempat bân dhiyâ. Lho, nèka sampèyan makènè' toju'na. Nèka, lho, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fi'lul ma'rufi yaqi masari'as su'i." Alako kabhâghusân. Yaqi arè araksa apa alako kabhâghusân, Masari'as su'i dâ' katèbâ è dâlemmana kajhubâ'ân. Can sè buru ampon. Èngghi sella kancana, jhâ' sajân seddhep. Tapè sampèyan bâri' makènè' sèlana orèng laèn molè nemmo kennengngan. Nèka maso' birri nèka, dâ. Insyaallah, mon orèng lebur alako birri, sadaqa Rasulullah, ta' bhâkal tèbâ è dâlemmana kajhubâ'ân. Wa Ibnu Adiyyin, bân anyarèta'aghin pasèra Ibnu Adi, an Abi Hurairah, dâri Abi Hurairah, "U'thus sa'ila," aberri'a sampèyan, dhâbuna Kanjeng Nabi, "as-sa'ila," dâ' ka orèng sè mènta, orèng sè ngemmès. "U'thus sa'ila," aberri'a sampèyan, "as-sa'ila," dâ' ka orèng sè ngemmès. "Wa in ja'a 'ala farsin," sanajjân dâteng pasèra orèng sè ngemmès, "'ala farsin," panèka, ngghi. "Wa in ja'a," sanajjân dâteng pasèra orèng sè ngemmès, "'ala farsin," halè tèngkana orèng sè ngemmès, "'ala farsin," halè attassanna jhârân. Sambi pa'-nompa' nèka ta' toron lekadhân. Sè ngemmès abâ'na. Nèka ghi' èpakon parèngè sareng ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas. Wa an Jabirin, bân wa huwa, bân dâri Ibnu Adi, namong an Jabirin, dâri Sayyidina Jabir, "Idza atakum," è nalèkana dâteng kum dâ' ka bâ'na, "as-sa'ilu," sapa orèng sè mènta, "fadha'u fi yadihi," maka nyabâ'â sapa bâ'na, "fi yadihi," è dâlemmana tanangnga orèng sè mènta. Èngghi, "fadha'u," maka nyabâ'â sapa bâ'na, "fi yadihi," è dâlemmana tanangnga orèng sè mènta. Sè maksod aberri'. Nah, sabâ' dâri è dâlemmana tanangnga orèng sè mènta, sè maksod èpakon berri'in, kalèma "fadha'u." Maka nyabâ'â sapa bâ'na, orèng bânnya', "fi yadihi," è dâlemmana tanangnga sa'il, orèng sè mènta. Nèka sè maksod jhâ' tola' mon bâdâ orèng ngemmès. Berri'in. "Walau dhilfan muharraqan." Sanajjân dhilfan, napa dhilfan panèka nèka? Adhu, kokot, kokot. Muharraqan sè ètono. Ya, masih itu dulu ya. Èngghi. Muharraqan sè ètono. Tentang can kokot sè ètono. È kanto sè maksod kokot sè ètono. Salagghi'na sèttong-sèttong ghânèka èkaparlo moso orèng sè mènta. Walaupun abâsana tadâ' arghâna, kan? Nèka èpakon parèngè kalabân ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Walau dhilfan muharraqan." Sanajjân kokot muharraqan sè ètono sakalè. Sabâ' bâgi, sè maksod dâ' remma nèka. Walaupun bhârâng ghânèka tadâ' arghâna. Tapè mon èkaparlo dhâddhi pèraghâ. Conto, ènna nèka. Conto. Kocèpèr sèttong. Sèra mènta kocèpèr sèttong. Pas bâdâ rèng mènta kocèpèr ka sampèyan, sè bigi kassa. Èbâgi bân sampèyan, orèngnga pèra' polana ètamenna. Nèka sè maksod, tèka pèra' kocèpèr sèttong, enten nèka tojjhuna nèka. Jhâ' sènga' kèng Rasulullah adhâbu, "Walau dhilfan muharraqan." Loppa ghulâ jhâ' toro'. Kèng binè' mènga. Pas, wa Ibnu Asakir bân makalowar pasèra, terros iki, wa Ibnu Asakir bân makalowar pasèra Ibnu Asakir, an Ibni Umar, dâri Ibni Umar, dâ' remma dhâbuna Ibnu Asakir, sè narèma dâri Ibnu Umar, "Ma 'ala ahadikum, tadâ' ala ahadikum. Kalimat Nabi, kuwi. Èngghi. Ma ala ahadikum idza arada, ma istighfar. Ma dhin bhârâng, sè bâdâ bhârâng ala ahadikum è attasana sala sèttongnga bâ'na, pon kabbhi isim maf'ul, bhârâng isim maf'ul. Ai ka'inon, ala ahadikum. Khabarra, jar majrur ata'alluq dâ' ka'inon. Ma dhin bhârâng sè bâdâ bhârâng ala ahadikum è attasana sala sèttongnga bâ'na. Idza arada, è nalèkana asajjhâ sapa ahad, an yatasaddaqa, dâ' ka kodhu asadaka sapa ahad, lillahi, karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadaqata tatawwu'in, kalabân sadaka tatawwu'. Ayyaj'alaha, kodhu adhâddhiyâghin sapa ahad, dâ' ka sadaka, adhâddhiyâghin an walidaihi, dâri orèng seppo duwâ'na ahad. Idza kana, è nalèkana bâdâ pasèra walidaihi, muslimaini, arèya padâ Islam kaduwâna. Fayakunu, maka bâdâ, ajruha, apa ghânjhârânna sadaka, lahuma, arèya èkaandi' orèng towa duwâ' walidaihi, èngghi. Wa lahu mislu ujurihima. Wa lahu, bân arèya èkaandi' orèng ahad, wa lahu, bân arèya èkaandi' ahad, mislu ujurihima, dhinèng saompamana ghânjhârânna orèng towa duwâ', bi ghairi an yanqusa, kalabân laènna kodhu korang, an ujurihima, dâri ghânjhârânna orèng towa duwâ', syai'an, dâ' ka sèttong-sèttong. Nèka parlo nèka, saudara. Dhâddhi sampèyan mon asadaka sèttong-sèttong bhârâng, nèka sopajâ èniyati kaangghuy orèng towa duwâ'na. Mon sampèyan niyat asadaka kaangghuy orèng towa duwâ'na, maka orèng towa duwâ'na ompama ollè ghânjhârân sapolowan, sampèyan jhughân ollè ghânjhârân 10. Nèka wa lahu mislu ujurihima. Bân arèya èkaandi' ahad mislu ujurihima, dhinèng ghânjhârânna orèng towa duwâ', bi ghairi an yanqusa, kalabân laènna kodhu korang. An yanqusa, bi ghairi an yanqusa. Kalabân laènna kodhu korang ponapa ajru, an ujurihima, dâri ghânjhârânna orèng towa duwâ', syai'an, dâ' ka sèttong-sèttong. Dhâddhi, mon asadaka nèka sopajâ niyati kaangghuy orèng towa duwâ'. Manabi sampèyan rèng towa ghellâ' èghânjhâr Allah Subhanahu wa Ta'ala 10, eppa' 10, ebhu 10, bahkan è kitab laèn, wa in 'ala, ya, sanajjhân di attas. Emba palè, emba dâri eppa', emba dâri ebhu, niyataghi laju. Nèka ompamana 10, sapolowan kabbhi pas sampèyan jhughân ollè ghânjhârân 10. Nèka la karana pon kamora'an nèka pon dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal Bazzari bân wal Bazzaru èngghi, bân makalowar pasèra Imam Bazzar, dâ'remma dhâbuna Imam Bazzar, sab'un dhinèng pètto', tajri arèya ajhâlân, otabâ tekka, kadhâng mèn ajhâlân ghulâ. Tajri arèya tekka pasèra pètto', lil abdi dâ' ka kabulâ, wa huwa halè dhinèng kabulâ fi qabrihi arèya bâdâ è dhâlemmanna kobhurânna kabulâ. Kajhâlân nèka, man orèng, Allama sè amorok sapa orèng ilman dâ' ka èlmo. Bâdâ orèng morok dâ' ka èlmo, kaulâ morok èlmo, matè, kaulâ dâpa' ka pasèna Allah Ta'ala. Èngghi kan? Nèka bân sampèyan, èbèrri' ka sampèyan, pas sampèyan malaè polè ka orèng laèn. Nèka pagghun mèlo kaulâ ghânjhârânna. Nèka pon kadhi nèka pon. Kadhiyâ Imam Ghazali kassa' kètab èmaos bân kaulâ, nèka mèlo Imam Ghazali ghellâ'. Para sahabat madâpa' kan ghi' ka tabi'in, mèlo kassa' ghânjhârânna terros mangkèn. Sampè' ka arè kiamat. Mangkana komputer ghânjhârân bâdâ nèng ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terros atamba terros kassa'. Èngghi nèka, napa man allama ilman? Èngghi orèng sè allama ilman. Èngghi kan? Nèka ta' ampon ta' alako. Èngghi. Cè' sèngan ngèbengko ta' alako, tapè ko'-roko'an ollè gaji. Ènà nèka pensiun, wa. Kan èngghi. Oh, pensiun aja, padâ pa èlmona bhânte ka sakonè', kabhâghusân sampèyan, mè' pola bisa mengalir. Nèka sè partama, au karo nahran, otabâ madhâlem sapa orèng nahran dâ' ka songay. Nèka polè kan jhâ' karamèna dulu, ya. Madhâlem. Madhâlem. Kan nyosok kadhâng kan. Nèka kan dângkai. Nèka èko, namanya madhâlem. Kaangghuy manfaat dâ' ka manossa. Ampa itu toh ini dong orang, dâri mandi, manteng mandi. Ollè ghânjhârân orèng mandi nèka dhiyâ. Kan èngghi, nyaman ko'-roko'an bân padâna. Ollè ghânjhârân. Nèka nyamana karona ron madhâlem dâ' ka songay. Dhâddhi sajjhâna kaangghuy aberri' manfaat dâ' ka manossa. Au hafara bi'ran, otabâ ngoro' sapa orèng bi'ran dâ' ka somor. Èngghi kan? Subhanallah. Aghâbây somor sampèyan, kaulâ bân sampèyan pon toju' nèng compo'na. Bân nèng nyello' aèng somor sampèyan. Nyello' ghânjhârânna pon. Kan nèka kan? Apa polè sampè' matèna nèka? Terros sampè' arè kiamat. Èngghi. Lha, ompamana somor nèka èpatè'è kaangghuy kepentingan agama kèya. Walaupun ta' èangghuy somor nèka, nèka pagghun ghânjhârânna utuh. Ya, panèka dhâddhiyân polana, nèng masjid pasana lambâ'. Nèka bâdâ somor la, abit-abit mau diperlebar. Akhirnya somor nèka ègusur, èngèr pasana. Kaulâ mangghi nèng kètab, napa, Bughyatul Mustarsyidin. Jhâ' somor, mon kaangghuy pelebaran kabhâghusân, kaangghuy ibadah, orèng sè aghâbây jârèya dâ' ka somor nèka pagghun ghânjhârânèpon. Seddheng sè èpatoron kaju-kajuna, nyamana tombu ta' narèma, arèya engko' sè mongghu kajuna. Pagghun, èngghi. Walaupun ampon èpatoron, kaangghuy kabhâghusân polana. Kaangghuy sè lebbi bhâghus, pagghun sè asadhâka bâ' sè ta' èlang. Èngghi. Nèka para bi'ron. Aw gharasa nakhlan. Otabâ napa gharasa? Namen. Sapa orèng nakhlan dâ' ka korma. Èngghi kan? Nakhlan dâ' ka korma, kan? Men nakhlan. Niyat èkasadhâka'a dâ' ka orèng, ka wakaf. Nèka, ibâdâna nambâ. Bâdâ nèka, bukanna nyor. Dhika embana kaulâ sè sadhâka, jhughân embana Lè' Ajji. Èkawâkaf bukanna nyor nèka. Tapè èsarattaghi dâ' ka orèng sè aziarah dâ' ka kobhurân. Bilâ marè la orèng naè' aziarah kobhurân. Dhâddhi bilâ ngala' bhunga'an dhâgghâna nèka, nèka aziarah ghâllu ka astana, ka astana nèka. Bilâ marè aziarah, ngala' pasangan. Mangkèn matè tapè pon. Adâ' pon. Ghi' kaulâ nakal kaulâ, yâ. Mon ko' tèka ta' aziarah ollè, naè'. Ini kenyataan, yo. Yo, berkah udah. Pas terros pon. Aw bana masjidan. Otabâ abângon sapa orèng masjidan dâ' masjid. Nèka, aw bana masjidan, otabâ abângon orèng rèya dâ' ka masjid. Teka 5.000, jhâ' bhunten ghulâ ghellâ'. Bâgi. Masalana, èngghi maso' sadâkah jariyah nèka. Sampè' sèttong kètab nèka, ghi. Sèttong kètab. Andai kata masjid nèka pantes dhâri korang adhârâ, nèka kètab nèka. Sè korang adhârâ ghellâ' èkambhuli'i 1.000 orèng. Maka sè 1.000 orèng ghânèka pagghun ollè ghânjhârânna èngghi. Pagghun ghânèka. Kan nyaman, bro. Èngghi, kan? Ta' osa alako nèka polana. Bâdâ langghâr napa? Tolongè mon ta' andi'. Aw warrasa mushafan, otabâ aberri' sapa orèng mushafan dâ' ka mushaf, dâ' ka Qur'an. Bâdâ orèng aberri' Al-Qur'an, dâ'. Sabâ' è langghârrâ, ompamana. È langghâr ghânèka bânnya' rèng maca Al-Qur'an. Sampèyan ta' maca Qur'an. Bâdâ orèng ngala' ka langghâr ghellâ' pas maca Al-Qur'an. Sampèyan ta' maca Qur'an, ko'-roko'an nèng compo'na. Tapè ollè ghânjhârânna maca Qur'an, kan èngghi. Dhâddhi, mon nyabâ' Qur'an, sabâ' dâ' ka masjid otabâ langghâr sè ta' patè bânnya' Al-Qur'anna ghâruwa. Model berlakuna. Otabâ nyangkolè ka ana' potona. Èngghi. Sabâ' Qur'anna, mè' ana' maca. Èngghi kan. Baca kètab sampèyan, teka ta' morok, èngghi cèpo'na. Baca Qur'anna, èngghi ghuruna mèlo, kan ta' nèka-nèka. Rèng towana mèlo masalana. Ta' korang ghânjhârânna sampèyan. Aw taraka waladan, otabâ anèngghâl sapa orèng, waladan dâ' ka ana', yastaghfiru lahu, sè nyo'onaghen pangapora pasèra ana', lahu dâ' ka orèng, ba'da mautihi, samarèna matèna orèng. Èngghi. Bâdâ ana' lèbur nyo'onaghen pangapora dâ' ka eppa' sè matè, terakhir odi' terro, bâdâ istighfar. Eppa'na kan pon bâdâ è dâlem kobhur. Èbhu kaulâ bâdâ è dâlem kobhur, ana'na maca istighfar. Ambu malaèkat sè nyèksa eppa' bân èbhu. Èngghi, ana'na maca istighfar polana. Ghâlluwâna. Dhâddhi ka hadis nèka. Kan èngghi. Ambu malaèkat kassa, malaèkat sè nyèksa kassa. Polana ana'na maca istighfar. Mon pojhur eppa' bân èbhuna lèbât istighfarra ana' nèka èghântè'èn rahmat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka, nèka. Nèka nyamana aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Nèka pon. Allah. Karena kaulâ ngoca' ngene, S1 bagus, S2 bagus. Tapè mon ta' tao maca istighfar, ana'na percuma. Percuma. Èngghi. Adâ' artèna S1-na moso S2-na bilâ eppa' bân èbhu matè ka kobhur, kan èngghi. Pas terrosanna, wa akhraja Muslimun, bân makalowar pasèra Imam Muslim, an Abi Hurairah, dâri Abi Hurairah, annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sangkona pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, panèka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Baina rajulun bi falatin," nèng samangsana dhinèng orèng lakè' arèya bâdâ nèng bi falatin, nèng ra-ara. Minal ardi, dâri bhumè. Jhâu bârâ', jhâu tèmor, nèng ra-ara. Fasami'a sautan, maka ngèdhing pasèra rajul, sautan dâ' ka sowara, fi sahabatin, è dhâlemmana ondhem. Nèka pas ngèdhing sowara bâsana. È dhâlemmana ondhem kassa'. Rajul ghellâ'. Dâ' remma yaqulu sè ngoca' ponapa sowara, "Isqi hadiqata fulanin." Isqi, ngojhânana bâ'na. Bâ'na ngojhânana, nyarènaghi nyasal ma'nana. Ngojhâni bi' hadiqata fulanin, dâ' ka kebbhunna fulan. Ya, alana fulan jârèya ojhâni jârèya. Kebbhunna fulan jârèya. Fatanaha. Maka hadiqah nèka kebbhun sè bâdâ buwâ-buwâna, sè bâdâ kabhungkana, jârèya. Mon è Mekka ghi' korma ya, terang. Bâdâ kebbhun kan. Mon è ka'iyâ nyèyor nyabâna. Fa idzan syarjatun. Fa idzan è nalèkana syarjatun dhinèng syarja, ghili-ghiliyân. Ma'nana syarja nèka mail ma'i, ghilina aèng. Min tilkash syiraji, dâri ka'dissa' ghiliyân. Ghiliyân dâri ma'nana, ya? Èngghi. Min tilkash syirjati, dâri ka'dissa' ghiliyân, syiraji. Qad istau'abat, sè ongghu mabâlâtra ponapa ghiliyân. Qad istau'abat, sè ongghu mabâlâtra, sè ongghu bâlâtra ponapa hadiqah. Ponapa sè mabâlâtra? Dzalikal ma'u, ponapa ka'dissa' aèng. Qad istau'abat, ongghu bâlâtra ponapa ka'dissa' hadiqah, hadiqah nèka. Dzalikal ma'u, ponapa ka'dissa' aèng. Fatattabi'u, maka anoro' pasèra ka'dissa' rajul, al-ma'a dâ' ka aèng. Fatattabi'u, maka anoro' pasèra ka'dissa' orèng lakè', al-ma'a dâ' ka aèng. Ghiliyân aèng ka sè ètoro'è. Fa idzan, maka è nalèkana, rajulun, dhinèng orèng lakè', qaimun, sè manjheng, fi hadiqatihi, è dhâlemmana kebbhunna orèng lakè'. Yuhawilu al-ma'a, yuhawilu sè palèng lupa yuhawilu sè angobâ. Sè maghili, mènè buru. Narèk aèng. Nah, narèk aèng, coba. Yuhawilu, sè narèk aèng pasèra rajul al-ma'a dâ' ka aèng, bimisahatihi, kalabân sèkro'na. Misahatihi nèka landhu'na fi'on. Bimisahatihi, kalabân landhu'na rajul. Anarèk aèng pasèra orèng lakè', al-ma'a dâ' ka aèng, bimisahatihi, kalabân landhu'na rajul. Mane lanjut laju. Faqala, maka ngoca'. Sapa ya? Faqala, maka ngoca' pasèra. rajul, lahu dâ' ka fulan, dâ' ka orèng sè dimang jenazah. Faqala, maka ngoca' pasèra rajul lahu dâ' ka fulan sè jing-manjing, otabâ orèng lakè' sè adâ' kassa' dâ' ka orèng lakè' sè jing-manjing, èngghi. Faqala, maka ngoca' pasèra fulan lahu dâ' ka rajul. Ya Allah, tabâli'. Faqala, maka ngoca' sapa rajul lahu dâ' ka fulan, "Ya Abdallah, è Abdallah, masmuka, dhinèng pasèra nyamana sampèyan, dhinèng ponapa bhârâng, ismuka panèka nyamana sampèyan? Pasèra nyamana sampèyan?" Ca'èpon rajul dâ' ka fulan. Qala, ngoca' pasèra fulan, "Fulanun al-ismi. Fulanul ismi." Fulanun panèka fulan, ismi nyatana nyama. Talakar nyamana nyama fulan nèka. Alladzi nyama, sumi'a sè èkèdhing ponapa nyama, fi sahabati è dhâlemmana ondhem. Faqala lahu, maka ngoca' pasèra rajul lahu dâ' ka fulan, "Ya Abdallah, dhu kabulâna Allah, bi ayyi syai'in tas'aluni?" Karana ponapa sèttong-sèttong tas'alu atanya sampèyan orèng lakè' nè dâ' ka dhân kaulâ, anismi dâri nyama dhân kaulâ? Napa parlona sampèyan ma' atanya nyama kaulâ? Qala, adhâbu pasèra rajul dâ' ka fulan kassa', "Inni saongghuna dhân kaulâ. Sami'tu panèka ngèdhing pasèra dhân kaulâ, sautan dâ' ka sowara, fi sahabi è dhâlemmana ondhem. Sami'tu ngèdhing pasèra dhân kaulâ sautan dâ' ka sowara, fi sahabi è dhâlemmana ondhem, alladzi ondhem, hadza ma'uhu, dhinèng panèka ma'uhu panèka aèngnga ondhem. Oca'na sowara, isqi hadiqata fulanin. Isqi, nyojhânana sapa bâ'na? Hadiqata fulanin, dâ' ka hadiqana, dâ' ka kebbhunna fulanin fulan, al-ismi sè anyama, lakar nyamana orèngnga fulan lakar nèka. Nèka fulan lakar nyama aslina, dâ'. Bânnè fulan, fulan, bânnè. Nèka fulanun. Hadiqata fulanin al-ismi. Nyatana fulan nèka, èngghi, napa? Hadiqata fulanin, kebbhunna fulan, al-ismi sè anyama. Fama tasna'u fiha, maka dhinèng ponapa bhârâng tasna'u alako pasèra sampèyan fiha è dhâlemmana hadiqa, è dhâlemmana kebbhun nèka. Amma idza Amma idza, Anapun idza, idza qulta, ya. Èngghi. Amma idza qulta, anapun è nalèkana ngoca' pasèra sampèyan. Hadza dâ' ka panèka, sampèyan ngoca', "Fama tasna'u fiha?" Ngoca' nèka kan? Fa inni, maka dhinèng dhân kaulâ, anzuru panèka angabâs pasèra dhân kaulâ, ila ma dâ' ka bhârâng, yakhruju sè kalowar ponapa ma min, ponapa bhârâng minha dâri hadiqa, dâri bun-kebbhunan. Fa atasaddaqu, maka asadaka pasèra dhân kaulâ, bi tsulutsihi, kalabân sapertellona bun-kebbhunan. Wa akulu, bân ngakan pasèra dhân kaulâ, ana' dhân kaulâ, wa iyali, bân ana' dhân kaulâ, iyali nèka èngonan dhân kaulâ, tamaso' ana' ghi. Wa akulu, ngakan pasèra dhân kaulâ, ana' dhân kaulâ, wa iyali, bân èngonan dhân kaulâ. Orèng sè èpakani kassa'. Kaulâ ngakan tsulusan dâ' ka sapertellon. Wa arada fiha tsulusan. Wa arada, bân asajjhâ pasèra dhân kaulâ, fiha, è dhâlemmana hadiqa bun-kebbhunan, tsulusan dâ' ka sapertellon. Èngghi, èngghi, èngghi. Tsulusan dâ' ka sapertellon. Nèka sanèka, dâ'. Dâri adâ', asal dâri adâ', nèka dâri budi bhâi. Èngghi. Nèka sanèka. Napa sampèyan ma' atanya dâ' dhân kaulâ? Kèng nèka ca'na rèng lakè' kabilang nèka. Kaulâ ngèjhing sowara è dimma ondhem. Èsoro bhumina sampèyan, kebbhunna sampèyan èsoro ojhâni. Napa ghi sè èlakonè sampèyan dhâri hasèlla kebbhunna hadiqah nèka? Kaulâ sampè' ngèjhing sowara dhâri ondhem. Ayo ojhâni rowa, bhumina bulân rowa ojhâni rowa. Pas sampè' ojhân, sampè' èpaghili ka tegghâlla kassa'. Dhân ma' sampè' ka cècèr nèka, dhân napa sampèyan sè èlakonè bhumi nèka? Bân ghi kaulâ nyarè hasèlla, ngabâs dâ' ka hasèlla. Sapertellon nèka èteddhâ kalabân dhân kaulâ bân ana' kaulâ bân èyali. Sapertellon nèka èkasodakoh, sapertellon nèka èsempen kaangghuy bhumi kaulâ, kaangghuy namen polè. Karna nèka sè maksod nèka. Wa arada fiha sulusan, bân asajjhâ dhân kaulâ fiha è dhâlemmanna bhumi, hadiqah, sulusan dâ' ka sapertellon, sapertellon nèka èsabâ' bân kaulâ. Mè' pola taon dâteng namenna polè ka biaya. Dhâddhi nèka conto, dâ' dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Mè' bisa, mon andi' hasèl 1.500, 500 kasadhâka, 500 dhâ'âr abâ'na dhibi' moso kaluwargana, 500 sempen. Mè' bâdâ kabhutowan kan sè maso' nèka kan? 500 la. Nèka sapertellon bân kaulâ èsabâ' kaangghuy kebbhun sè bhâkal dâteng. Nèka kan bâgi tello' berarti. Dhâddhi hasèlla kaulâ bân biyân mon bisa nèka sapertellon kasadhâka, sapertellon kaangghuy nafakona abâ' moso ana' binè moso èyali, sapertellon nèka èsempen mè' pola bâdâ kabhutowan. Nèka sè maksod. Nèka sampè' èsowarè ojhâni jârèya bhumina, nèka sè èlakonè ghu. Nah, nèka insyaallah nèka kalèma iski, kènè nèka. Hadiqata fulanin, ojhâni nèka. Kan sampèyan ka ompamana ta' atanè. Coma hasèlla bân sampèyan nèka èbâgi tello', sapertellon èkasadhâka, sapertellon kaangghuy nafakona abâ' dhibi' moso ana', sapertellon èsempen. Nèka insyaallah ojhâni jârèya rejhekkèna. Kan sanèka ghâghâ, ghântè'èn jârèya. Kan sanèka ghâghâ kan. Wabnu miskin, wallahu a'lam. Kalamun qadimun la yumallu.